Oke, cara buat origami selanjutnya membuat origami crane atau bangau. Pertama, lipat ke bagian yang berwarna putih secara diagonal dan secara horizontal dan vertikal maksudnya. Seperti ini. Kita buka lipatan, kemudian kita lipat lagi ke bagian yang berwarna putih secara horizontal. Langkah selanjutnya, buka kembali lipatan, kemudian kita lipat secara diagonal untuk bagian yang mempunyai warna seperti ini. Buka kembali lipatan, kita lipat lagi secara diagonal untuk bagian yang berwarna. Langkah selanjutnya kita buka lipatan, buka ke bagian yang berwarna putih, kemudian tekan bagian tengahnya seperti ini, tinggal tangkupkan seperti ini. Langkah selanjutnya kita lipat bagian bawah ke atas membentuk segitiga yang lebih kecil seperti ini. Lakukan untuk sisi yang satunya seperti ini. Kemudian lipat bagian atas tepat di pertemuan tadi seperti ini untuk membuat petal fold. Kemudian buka semua lipatan tadi, kemudian kita balik, kita lipat sama seperti yang awal tadi, buat dua lipatan segitiga. Selanjutnya untuk bagian atas kita lipat kembali ke sini. Setelah itu buka semua lipatan. Kita akan membuka lipatan ini seperti ini. Kita mulai dari bawah seperti ini. Rapikan dulu bagian bawahnya biar lebih mudah. Kemudian bagian atas kita ikutkan saja seperti ini. Oke. Selanjutnya lakukan hal yang sama untuk sisi yang satunya, kita buka, kemudian lipat dulu bagian bawah mengikuti lipatan atau bekas lipatannya seperti ini. Kemudian rapikan bagian atas mengikuti bekas lipatan juga. Langkah selanjutnya kita akan melihat ada bagian yang terbuka. Kita lipat bagian yang terbuka ini satu sisi seperti ini, kita lipat lebih kecil lagi. Lakukan untuk keempat sisinya. Kita balik, kemudian lakukan hal yang sama. Kita lipat menjadi bagian yang lebih kecil. Kemudian kita hadapkan ke bawah, kita lipat agar simetris dengan sisi ini seperti ini. Kita lipat lagi. Satu bagian akan menjadi kepala dan satu bagian akan menjadi ekor. Setelah itu kita buka lipatannya. Kita buka seperti ini. Kemudian kita tekan seperti ini.
lakukan hal yang sama untuk sisi yang satunya tadi. Kita buka, kemudian kita tekan seperti ini. Agar ekornya lebih turun, kita bisa menurunkannya seperti ini sedikit untuk membuat ekor yang lebih turun misalnya. Kemudian bagian kepala kita lipat seperti ini, buka bagian tengahnya, kemudian dorong dan rapikan sesuai kemauan saja seperti ini. Untuk membuat bagian sayap, kita tinggal melipat bagian ini seperti ini, dan satunya seperti ini. Origami burung bangau sudah jadi. Terima kasih telah menyaksikan. Jangan lupa like, share, komen, serta berlangganan, dan sampai jumpa lagi.